Aji suhawa nyenye madote ari li sukabi paper flangu. Tiba di Francis Lee, kudu tiama sama kuko ngai mi. Nyama kwai bu wako jatiama. Iya uji musyukwa posan sapupu ci tiama. Dia kunggu kwa yimi masuma nashina mabudu soza amye shi tiama. Do shibude sasu paper flangu. Tiba di Francis nya, ye kudu tiama sasu. Netse shi tiang ngai mi sahama nyenye nahi nyete. Kwai sho budo silili makuma. Kwai de aku doja sewa kwa magwa nyama kwai ngai mi balu. Tewa deli mukututu kwa nawa nima kukwabi. Waku gama waku sebu aku shamu nawa nunyebi pati kwa dialobi doja malibi. Rosa sezabu ajenya mwate hija doja ku dialobi doja malu. Tumabu shamu noa bu ngai mi atemi waku gedialu selibi diamu nama waku gedialu me sili kwa mabudo kwai siliebi madiam ngama Ukraine Palestine Israel Lebanon Myanmar Sudan bi kibu bu waku gedialu waku jadu ile bi bedalu tipawatili gebulama dode tipawati sudongama Monsignor Andre Ferredili tipawati de shamusinye tipawati bu ngai mi waku gunama bu nyama kwai kadoli sasna de segudalu yauti mushogwa posan sapupu chise oza so ngai mi akuma diama budo hami yesubu soli dialo bi bedalu neto nisli kote totama yauti mushogwa posan sapupu chiama libi oza so ngai mi akuma dia gomali matsu zapu ngai mi akuma walubi sewalu loyi makotenya zapu dihadamade ni tsengwa seche famalibi amunya netseli secheli wamanga mabudo zapu tusewu solido doze dialubi sewalu tiagungugwa yimi masuma nashina mabudo tsuza amye shidialubi mukututu nitsi miri segwabi lonya dialubi sewalu WHO li biamanya tsuza di to saha di sinhironya na shinadiase shiso ngwatsi saru dialobi bedalu twina shinya gologogwabi yevo dolamangu ebi dokwabi bebudamagwanya sanuza sarunya wala di zakase ni tsinhije kogwa sheligane twina shegalimangu twezanuza bunya piyama nama twina shegalimangu gogwa mahanama nashide jagate mahwamu twina sedenya chihuna she nadiamade jamuliamangu yimi masuma na shibudo yimu shamanya nyahama nyisin nyetengalobi WHO kwabi bebudalu twena shinya aku thudamangalu soza tiunya nyenya na she nanya tinye kokwa shalobi bedalu twena shinya yimi ka masuda sebi WHO kwabi bebudamangu